Chaigharde tá fáilte roimh aristelle mbliana chuig Comhghairdeas Slam Filíochta na bliana 2000 agus 21 an taon Comhghairdeas Slam Filíochta Gealaí a há ann agus thoimid bís rist eile mbliana an 5 bliain don ócáidsa a bheith ar siúl. Ní bháin meallar an méid a luite gom go dísa ach marall bhfuil an trálacha fachta a rist eile a gcuin mbliana ó rinne a thoscapathe fuid fad na háite. Hon Comhghairdeas an hochtach de lucht na Féile Lúnasa mar go gcuireann sé na mianta a háig an Féile chun cín, sé sin an timil chultúr a chur chun cín agus lérófar álaigh a nocht. Dúis na anmhreatha le tuairt Bainigí dóibh siúd a thucaigh sa chiad sa tarna agus sa tíúthát. An té a thucaigh sa chiad áit, 5 punt a heol siad, marian le ticéad chuig Féile na Gealaí na bliana se chuin agus mbuíochas le Raidió Fáilte a chur an dúis san ar fáil. 2 punt a heoig an té a thucaigh sa tarnhát mbuíochas le GaeltachtX as san, agus mbuíochas le Féile na Gealaí a chur an tríú dúis ar fáil, sé sin 100 punt don té a thucaigh sa tíúthát. Réaltáin ní leanáin, Seán Ó Muireagáin agus Ciarnaí Sinéad na Uallacháin a gcuin mbliana agus jab chuoiseach dachar le déanamh acu cluismíd watha níos déanaí. Mar sin sigí siar, buinigh tainmh as na PC Comhghairdeachta a bheith le clos agus beimid caintlih níos déanaí. Hí me sios I méanaid, mar a háras mar a thuair I gáire sa seomra an taobhile den halle. Is rinne mis cuimhneacháin ar uile as Ileán acla. Bhí an teachtarach ceart aige, gan a gó, gan dát gan áras. Níl drú déanta aige ar stáid. 810 dag na mílte an tír seo, ag éalú amás, longa contúirteacha, is fúr mílt dóibh bás. 2010 Fágan milliún na tíre siúd, ag éalú amás, longa contúirteacha, agus faigin mílte dóibh bás. Íram ar a gach éisinach atá dom éiscin san so, ná déananig I drúd ar stáid, ná lig ceadúibh smála chur ar an animse, is ar nánamsa, lóraigh amach, agus seasaigh liam. Ag fannach sa ciú, is tá ciú a gom, an ggurfar sa lábhnach sa bom, ní cuimh an lom, níor éis me go géir is an tónas right there. Ag smuoinmh sa scúne, is as airbal ma thuúla, sean carolum feice, sais ams, Ís na truthe góire le duine nu, gan clú, fúm. Fósalaíana, is tá rárclum plódatha le duine, suirí, is taibh si am a cheanhéil, mé ag airí sais péil. Na córáte timpeall orm ag líana am a chlúsa, an raibhte ar scollum, mútear ní bhrin. Nach tusa an duine a fóg mé cúpla blian ó hin. An bhfuil snap agat, tuairt an ón. Níl sé fós linn. Cé cóbrón. An ciú róm, níos gira inis. Ray leis an snahid, anything's better than this. Ní harlóg sé seo I dtír bit eile. Moira ag búla le na hir fella, is Patsy tréis a long-lost colcara ahint, is Dini ag díspóracht go passion, faoin bíon a bheith á mothú a gwyn, ach sin. Sa scúne go fáil, is mothíal manga beag góire ag lunrú trí a bhasc at last. Ní I dtír ar bit eile a smuoine am a ríis, ach sin an níis, sin an rud faoi éire, cé cog rúma sa tá na spéire, a riamid sunnas sa dunas, I gcónaí ré le play is cup an té, fiú I bandé. Seanachas na man. Howich,
cud de cheanachas ma witchere. Fíocha at a armsa, a níocam frí scialta a insint is. Ba I, muir war ma ahra móra ban dhearna ilan níomh dúche. Ba wahir le na muir a muir hannig darheil chaftjín le watche, sasana ihe na styrma. Far múnse, nar a filse an dúche, víige potta té aragid. Córa uíochas. Ach dag se sa chalwóra, leis an tír na talú nolafort, is hanacha muir war ma ahra móra riv. An manna vi granta dí. To Mrs. McBride, for her kind hospitality. Ach ba I muir war ma ahra móra, Kitty, a hannig a dír na haise mas gan fóta aragid, is fósí nardí war. Blacht na farig ag flesanis I gré hever chlochíl. Gají go curú ó bhaile I, le clan agus cinne le linne evictions an orteag nos an ní. Alla fort a ríiste geirí pís na hardú a ardú, seach a gur an talú ho sever. Journey talún is beag a darí sé drío. Ach bin am bunche na bretti, is hagu kitty pór na farige, hariske in san ihe, le na codja wans le grin me ihe, gan wed, gan chorach, gan chitje, ach ig rawi doppelstein nitje. Shinban aro kamas eki, kroge, shaste, kielwer broad na harde more. Jimmy Olafort at a slutstaki heen gefóilan, dram a te viech visnach mre, she. Fos ma wair in shal foster. Han ag nyas in a chafach a ruach walje wal je kliach a viech a tachte, ach shiachan han nur shiach a nirid na charman. Fuasting galior e dalu bre, cre crie erid lish a greg, as vi galior den virchon an shaldi. Ach dan si in an anion, ho bali in eden rafli balion shaw de sleifche agus salje stibri. Mar hansa. Go me wagam sa duche. Preu agus rúta, go bechin an shaw a dalu mai duch na man a hannig Rome. Is martian. Nura in sheeter, scialta ma witchere, shanachas ar níalta, nur a bhí ag tarint in a tapische in a bhulna ach srang. Cifní mar híse, ar a hípart, agus na fíocha at a arm, agus leorum fa chrógart na man. An Rás. In anam an nahar, in anam na máthar, in anam na báistí go léir. Is sonnen gach éine raig na gréine fun spéir gealchéna a bháin. Gach ní ceangalta, gach gníomh freigrach, gach smuoine fiúntach a lán dína lénta, gan cíal atá clénta, mianta do dhéanta fe glas in na séalta, I rás gan bhútóirí nó dúis. Bainigí vor mróga, nochtagí vor botóga, níl freigracha a gammach am. Am cearcalach, ag fila ar thain, an fila san agéin ag snáb in aig na tíide, ag strachelt riamh agus cuithe. Níl freigracha a gammach am, a chahabh, a chalóra, a scuile, a roint. Sheolí a cheint le mo cháirdí gotha. Ma churp belí an uachtar an trotha, tuile agus trá an tail, inspráid lán go béal. Níl uam ach am, ma chumas a cholíana, ma chéir de chur a dún, meas a haispáint don tradiisiún agus chun chur leis, nó lé. Is sonnen gach éine raig na gréine, fun spéir gealchéna a bháin, an chinne déana, an duine céana, ag fás ag shrema faoi lán sheol. Níl uam ach ceolver, ór, an chré a chéide a ór. Sail circlach, ag boga, ag sodar, ag lúba, ag snáb, ag teach do bhaile, cré is cnáb. Níl freigracha a gammach am,
in anam a nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Mbuíochas. Táimid buíoch a siúd, nach bhfuil tumanta nó tumatha, rumanta nó nóirithe, damanta nó glóirithe, I le cos na gléige. Táimid uile buíoch a siúd nach machan ach a ghlachan, mar achan nach tachan ach a chachan ar mion nach ablan. Star noí, táimid omlan buíoch a siúd nach do gon fáilte nó tús áide de chóráta tá báta is plátaigh pobal cráte. Siad sin gan méid sin. Ach tosa do hosa leis an drám nach cho am do cuasaí cam na Gaeilge. Mbuíochas liv. Géir chéim. Tig. Legan canúnach muoineach den ocail tach. Tig crúidir, tig an sheol. Tach. Fergnamh cónathe, struchtúir na marandaine, ardchaighdeán baile. Tá fuacht san air, B&B lán, páiste 5 bliana díos gan díden a githe a dhéinéir ag sí ar fís a cartchláir ar thráid catharach. An cuoin leat a bheith 5 bliana díos. An cuoin leat a dhéinéir a ithe ar an tráid. Tig, le an canúnach muoineach den ocail tach. Tig crúidir, tig an sheol, tach. Fergnamh cónathe, struchtúir ina marandaine, ardchaighdeán baile. Shama laba shadima khalin, shama laba fama hamalin, shama laba shadina te del me, shama laba treshimachti an lei. Tig, legan canúnach muoineach den ocail tach. Tach, struchtúir na marandaine, ardchaighdeán baile. Fáilte isteach, bulfút, sí siar, ól suas, leat. Slán Ó Uile. Tig, tach. Shama laba machuanis maroon, shama laba marakada lim soon, shama laba marakahin mbuíochas, shama laba sonna latsa lema hel. Tig, tach. A hir na talún bí hosa ceans is éistling, tá coscom lán ar éadí scoiles an óstáin sin, de míle is Féile gan bhaile gan dhuine, málaí codalta is buscaí cart cleáir leagathe dhuine. Freagra na faibe, tithe thógáil, is srían ar lucht brabúis, méidín, beagán. Bá nó tuiscint, dúthracht nó déanacht, ní le an bhine uad tá uamhrach nabhghailach. Ach tógtar óstáin, is leagtar tach, is líontar dún an cruiscín, is beag sé cho lán le pócí na bhrbróirí nach bhrbróig ruderbe. Agus ná tógtar cearpa nála don dramáitiúil, ach don dramatá ná ord espéiris cúig réalta fíorthadisiúnta le jacuzzi agus rairc ar bhainte na háite dram ceolver críúil even gan áras, a thuaigh blaisiad an saoil dríochtúil ríspéisiúil lugánta ársa siimplí fián bunúsach dit. Ní féidir churisteach ar an rairc, like. Tógtar chuige tach agus curtar cuid fádín den bhachan den bheagán irid na fríide ar fáil na Irishines. Conas a bhasfar cumas sa gaige, do you have Irish? Yes? Tic, a státííochta ar bhaint a glas na mí. Tic, dada sé heachta bhuail an chornaí. Tic, how do you spell that now? Muina horna? Cod loig daine ar ráidin in a tíre seo anocht. Heas mé mór fa cúig nó méad an ihe fa dhearra agus bách mé. Saulig, ihe, seachtain, sail. Cuimhníimi sé nocht arthú sin sa láthar cám díreach, agus gan áras na crachchistí buchta. Cuimhníimiis freisin ar an dram sin a bhogaisteach a ríist le na dismathirí agus nachhfuil in ann crackan a bhuaile le an ngrágeal a thuile ar agla go gluisigh na tistí. Cuimhní orthú sin mar a gcuimhnáig sibh ar a aine eile. Tig, tach, tig, tach, tic, tac, tic, tac. Tá tam istig. Is ní léon tig tagí, siú deire an dáin, is ní léon rud airí.
Eva Corja. Is me sé dirtbird. Is as here fel first me, agus chruhí mo cáin ceolseo sa cúra. So, I wanna get salt. Hey, what's your hurry? I see. You listen to the sounds. Near bresh me few ye couple of blintas Neil second jugum the Napoleon ye clienta tama card and these fake were na finis na fin sticky mila dini ig mohu more again is jam and knock shots was the killing and a lot more dorn mars come to chuck we one agus glass no jar agus dorm the Aaron knock me agus skill make a smur potching on my wall agus touching to no rig curt even we aka full and each na real and my word hali so long do is make your north to spur fi hamali and the wallach susan chemilar irrigi ma corja eslam ma firigi lyrigi a curchin a let all he ha neurolum too few your few couple of me says so near her me agni credge of anisa neil she had skill the scan rule of current ogler to knee hack to meshin to chuck trio raps them all around yak and nakalum neil like yoga burn the gassery faculum bandana august balaclava do you're doing hard on the precious scan room Michael cara slan these small seal the champagne then you're any hard form fresh my bar Gealaí knock a jar costal attack form Pugum sos my phone is Kim Saidur a gold coffee des slato chorpon Kim bratach a bon le railed goramach raha agus duine dause kelur her sheol agus mask tri hinne Kim sort duine yonach le heid Dal of our dearna ní gaf naki in an chieste kan never chodige flieske agus ide mungui Ní féidir taú le bringol hurtsú mas gáin uile churtó. Cur stad leis an slad sa stát nó. Cur stop leis an slecht le a holnet Netanyahu nó. Bhutú báir dro aragan down. Bhutú dail dencha nó I dro nolingsa. Mar, fe láthar? Ha Gaza trí hinne. Palestíni a gimpi rin rodégan a dhéanamh carí a chosandó arlávas na Zionach. An bully sever kicála cacas an daine bocht. Leanaí marfa an tráid nó tréic is tréachta lena nanál teachta. Tefig an síirse, daoine curtha níirse. Blianta fé chos gan cosanta cá agus coscartha taisil gan cad, iad mar éon caite macas an nad. Ach, in áid glicas na goch, be an cocht a bhí úsáid caníad a dhíbert. Cocht is for réigen. Is a réigen go bhíotrís mar recht agus leis an cúpla sá. Is a leid na seans na háá. Cossin fé sá ó cháirde is faointí nef réalta ach ní an son agus an lí a figiúil. Ról na ggóilíonach a ggóilíona nuair a chuirtar casa ar an scíal gur cogadh chuí cearta é seo. Nuair a chuirtar núl go bhfuil an dá thaobh comhghairdeas na chéile. Cacamas agus camaléireacht nuair sa grúpa bháin há neartm lán. Agus dóibh siú timpeall an domhan na cain fé sá, seans nach bhfuil tú gan locht. Dain heiránach Americánach, cuoinnig ever ról hain. Cuoinnig ever ganara. Fire glas sa tach bán le full jarrag ar a láv. Not rúd cad as an mí nú den aram an úsáid den marú. Ig díal nach mar bilún in gonaí is bua mí faimethe gwynnef si bhíaltig is leanaí. Agus náid in de rúd a ról na bratan a planan tír na man batan ag tarint lína trí híras gan bacan lo siúd a bhí an hana. Ig daid régiún sús mar íon fá le cíiste brela ach de bhaint an na Palestína. Ní léan údar ná cús ceiliúra cá. Ní réite cé ar aib an bhean éair dúgus ag na háite a chur san éair. Fós hain cad bheith cuairmach. Ní onan gníomhartha na his ráile agus bun heachtarach na ngiúdach. Religiún bunathe a rá déad a chéile muintras idir chórsan. Israel umrascá le dia ach Fe láthar ní taobh leis ach an chuineh. In áid Comhghairdeas tá coscar bolg agus cahamí seasamh suas an éidean an dochar son. Caithfearn scéal a fiúil a cheistú. Cé héad na scéal a thóirí. I siúd sceonta leis na cianta, leis na glúnte, I siúd tréig ag an dánir náisiúnta. Caithfearn gahrú armas mór a dán, a bhfuil takeíocht míle uncle Sam le fán. A chimán sólátí agus isise gán, atá mun cur cogaigh de réir an UN agus a chúisigh na milliún tefig mar réan.
a dhéanann lecheall ar na daoine sa chréoch fé ar go bháin. Cé leo thuair fád a chomhdá. Tá níon faoi únsaí ar dhaoine gaí is sápéil ar lá nolog nach mac a freigar cían a gin, nach dálaigh mac fear go rin. So, nuair dionach únsaí ar bhasc I lár bhí bhenathe Ramadan, cad eile bhí contár luúin san. Mas duine mórálach tú nach gá taú is an tú leis na híospartaigh atá marú, nach gan dalah na fé cían na córeiligiúning na tíre sa chomá. Locht éisteachta. Aber amach atá stigad de chraí, aber amach atá choras díomh, aber amach má níon sibh náfuil sa chóir, gur choratá os for góir. Aberlum náfuil vor gríos vor nanam a chóiríon le lethar nó cruúig mar chloc, gur cumas a tuc libh fé olingthirí bochta na Palestíne. Seas na fód is tacaigh leo. Mar ní féidir arsúlaigh má dúnta go deo. Táid buaite. Muis is síl, an bhfuil achan a bréga, ar irinne a muil. Fuoi chealt a gan héin leis an iomaíocht is leis an bhrú, na man bhfuil leanú an siogad, sa ling seo, céthú. Táid ar ré in na gaichiimiid mid chéanach chur hantásaí, a bheith glóra, galanta, séh, asásaí. Lid a éoniúlacht hain, a mar chud den stíb. Ag fánacht a gcónaí, ar leantar uair na clíb. Is cruthíonn mid a líg, Eva ar líne. Ag teisfant our best selves. Ag chailú ar gríana. Le filters, fillers, is Botox den na línse. An bhfuil mid níos tilsena da gré, le crackan níos míne. Is cudéta tú chéir den chur a géal seo ar fád. Cín bhuair a hoci jeirú leis an fasád. Sin an eidilíon an suainnes is an solas. An sir se le mid chéin a haranj ón dólas. Glach le de spotty, le de línchi is le de flucky. Leis na rolly bagu rauire le hen cefni is scary. Le de loihalart agus cínealtas a tá ogla ort a heispans. Na na drospins a bhí nort, bhailing a do chuisint. Agus teig gomid a lig in seo sa wed cerne. Jenny ar níhil a haig brehead a chéile. Sma osclaíon mid suas faoin na rudí dóheice. Go mé mid níos fear as, mar déine, mar sohi, mar crinne. Duaiseanna, taring ar de bhisneach den am atá le teacht, taring ar de bhisneach cénach ort atá anlocht, taring ar de bhisneach nó tucaí lehananta crua, taring ar de bhisneach is é seo an saol nua, taring ar de bhisneach tan timpalacht ag athraí tan dúilre faoi hine agus Virginia go fáil ag macnaí ar Facebook agus Insta designer eyebrows agus stuff a fáil wash leis an stuff. Enough is enough. Níl sé cór na fearailte a caithí tú a bheith ré ní bheith am an hon baróga tá baraíocht le phlé tan dóin ina phraithis ceflint COVID bachtanas ocras mí úsáid pexús an scúb agus seo í de chluúsáid bhí cenalta a stór Jan Moihes han dothair bí croga a stór bí féin ná bí sucar tóir anal den dóin a héan dá trí. Scartamach as ard bé tú ré mochraí targaí manínatha, tarangaí manínatha nó níl an bart imirtha, níl rudaí dá ahratha, tarangaí manínatha I drá dóin Sin an saol. Lehan de hús, lehan de hís, lehan de spadanta, lehan de arbéis, lehan de mála, lehan de gasta, lehan de brúnatha, lehan de sásta, lehan de gan wúrú, lehan de gan bhrí, lehan de ag séhrú,
leithanda ag sprí, leithanda a láthair, leithanda a géan, leithanda le burba, leithanda le deabhéan, leithanda faoi eafar, leithanda go ré, leithanda go seoí, leithanda ar stré, leithanda doratha, leithanda geala, leithanda ar an bhláir, leithanda mála, leithanda báistí, leithanda gréine, leithanda pleasure, leithanda peine, leithanda éasca, leithanda deacra, leithanda diúltatha, leithanda deorfatha, leithanda lán mara, leithanda lag trá, leithanda lán fuatha, leithanda lán grá, leithanda inifrin, leithanda ar neau, leithanda spragula, leithanda atá heau, leithanda slán sábailte, leithanda a muil, thuas seál, hí seál, sin an saol. Sead Bainigí bheith comórta Slam Filíochta na bliana Fhéile agus féhéan hasúlagam gur chuig na dánta agus na PC Comhghairdeachta ar fad go mór I bhaim ó rih. Nis cloisin míad os na maltóirí I gceann neomt nó ró agus beisiad a fógart buairteoirí na blianasa. Ach riimiis san a rísteile, Jaslinn ar mbuíochas a chur an uile dóibh siúd ar fad a chairigh linn mbliana go háirithe na mbuíochóirí agus na chorathóirí, Raidió Fáilte, GaeltachtX agus Féile na Gealaí. Marach sibh, chomáile sin jaslinn an tacaíocht a thugann an cultúrlan duine I gcónaí a aithint agus ar mbuíochas a chur an uile dóibh siúd agus ar mbuíochas a chur an uile chomá do mhuiochóirí na cultúrlanne. Mar sin cé a chát séis an chiad áit a bhaintach, an tarna áit a bhaintach, an tríú áit a bhaintach, fan go gluisimid os na maltóirí. Ar a chéadgáil síos bhilm sa lótear couple a dan, nar bhain na príomh dhuaiseanna ach ar a bhíú lótear. An chéad dan sin an saol le paddy de bliana. Is Féile ar léithe paddy chuann sé fáilsa nach sige a láthair ina chud Filíochta an támar fád. Agus an sa dan seo uitigin sé na fritalmha go bhaanta seo leis an rid an cineal saol a aithníonn sé sin chéan a chur faoi bhráid na níostóirí agus haitsin sin go mórlam camara. Agus an darna ceann Féile a bhfuil an dúla go man sin meis Aislinn Magrao an holame I ar na mála a gaithris Filíochta I méle dálan scéal agus daithin mé leithach gur Féile I tá rudanseach ar léile raig an bhain seo. En sa dan seo tá sé a caintear ar na súlaíochtaí a tucí den na nína hesaí. Go mé an saol níos fearr go bhfuil mí siad san rudaí nárólam sé sé héan agus go raithí sin ar léan a saol go mé sé bhád níos fearr. So hat sin an dar an seo go mórlamsa. Agus tásúlam go mé dé seo go sé éisteach lá am an seo. Gur mí maithe go a teáin béidir le roiim sin is faoi cúpla dán freisin nar bhain dúis achar chóir iad a luúa freisin. Agus an céad dán ná faoi ceilt le brídín I bhfuil danig. Dar nó is eistóir I brídín agus bhí cur láthair an snasta aici sa dán seo bhí sé bras soléir I a chluistáil agus ceapan go sin an tábhachtach I gas na Filíochta. Agus cumáile sin chuirsí ceistena tábhachtacha faoi héal an le aniu, rudí a mímuid ar fad is smíanamhar chu beidir go fuchan síosach fiú agus bhí si croga go leor iad ará glanamach agus muid a chur smíanamh sa chuí sin. Agus eistúir eile a rinne job den scóth ná Comhghairdeas leis an dán Palestine. Agus dá é seo ar ábhar nach éasca a phlé ach is starí é colm agus duine bhfuil an sílaige scéal a hní le chéile agus rinne sé job iontach leis an dán uallmhíoch seo. Agus cumáile sin tá gailge iontach sever aige agus mula mé as sin a freisin. Agus an tríú duine ar chuir do luúa ná Vinny. Ní is a gom cé sin atá agin níl sé scríbós mar chóir, so just ar nó séir in isteir hí mé Vinny. Agus pean agus dúlgus an tanam bhí ar an dá sin a rinne sé héin. Agus chuir sé ribh cinál ar star agus na rudí tá tarlúnt sa dam sa látá nuann a chur in aice chéile le go bhecimmuid beidir femíocht nó na rudí tá tarlúint trí lunsa eile ach rinne sé sin le frital an siimplí agus tá sé an gunta mar gáin ach tá dairigh leis rud éigen úntaach agus casa úntaach go bhaint as an scéala an deire freisin. So fági mé é faoi réaltán inis leir beag an freisin.
agus díireach trúr eile náhain dúis ach bhfuil is mór a trúa nachrá dúis fanne aine a chur isteach mar híl me héan goróist go hínta go maiid. Hanna céit ní hiráin má bhuichas liv agus dáin a bhfuil íarán go smir an a leanstan tradition an néalta íarán bí an íarán in úsáid an ilan seo gur Jackar a Harú I ddír bíile agus is sampla maid lei sin an seo. Dan anchlichte agus an dhéir agus tá súil le tiiliú a chlinstan ó Hannah Kate sna blianta mar roin. In dhé sin Sophie Williams is muoú sa scóine agus cean eile a bhí Harbh Granar agus tá si de fanna den sa lína don vaccine agus tá daoine sa lína agus a ríis díreach is eispras atá ag go leor a gin faoine am seo. Agus hatsin se go mailam an dóiró sí an non focail isteachta ón bhéarla a ní isteach ar gáid an nádartha bhí sé can faoine hir Féile agus thuaidh sé díreach isteach a rhythm agus a rím leis an líne ribhe so ríis cean an granmar. Agus cean eile go maiid a bhí beá, a bhí bríomhar, a bhí nuálaíoch ná dúirtbard sultas ráide. An eile agam cé hé mar ar náide tá se a leanstan tradition sin go bhfuil an balaclava ar bhí séad mí ghlathach nuair bhí me se ág ba ceart ar dhéanam mí ghlathach ar ríise a heisce fiú an aimsir COVID. Belfast go smir, an crothaíoch, an taithnuach agus bhfuil is a go bhhaid ní dáilm go gaiith tú de é a chuineal faoi ceilt agus bhrálam tú aice mar hatsin an dáin go mórlam. So, inis na búteoirí a cheáin. Well, in si tríúid the ón peú martha. Le dan a hui a bheim go mór an camadhil, ca sé cantir rud ida áhara, go hairíthe mar a cías an am láthair fa aspatííachta daoine tá go a fallint margheall ar quality ar rialtaí se go dyn sé an cineal leganí de cluiste deanan se dyn sé cineal chuirsís fáclóra ar na fáclíile agus ghlaachtar leis na rudí seo de forrast gur cudéan rud é teach nó chuig agus chuann se sin aniu go chiín da maiid háin an dan go mórnam camera seo cean den a dantaí a bheits a muon sin tá deanú intan amala ar mar teir se ionad áhara so sin ever a trí. Gur míle maithe go a teán agus le inis faoin duine a tháinig sa tarna áit sin Julie Field agus bhí anscil ag Julie sa dáin seo go leor ará in mbeag an focail agus bhain sé siar as an chuí ar bhreathméid nar a chuúla mé an dáin seo nílas chuna sa bhreisibh ar fad sa bhaile ach ceapan go sé tiltte go mór aici an tarna áit ása cummórta seo. Bhí si an soléir bhí an dáin an suúbneach agus bhí tatarach bras soléir sa dáin freisin bud nach biste. Agus fáid go mé is bhí réaltá an buatar ógurt. Right, agus fágan ní agan si sin ach daine bháin den céad si sin Sam ó Farí agus seanachas na man. Ja. Sár gán agus chur a láthair sárhaid ar náide. Go dé náhfuilastíon tá rhythmon, tá savrason, tá traditionan, tá scéalaíochtón, tá staran, tá machnúón. So bhí ahanrad stíanaí an dána bháin agus bhí se Harbh cuachtach ar fad agus mollam go móra as é a chur ar fáil don phobal ar fad. So leis sin fágam rahamad arás ag Seán Ó Muireagáin faoine focail scur agus sláánna agaibh libh is dóithe a cheáin? Slán libh. Agus Ciara? Slán libh agus gachtaine a bhí páirteach nniu tásúlagam go dúir sibh aige ar rec a machchan seo a ihe a rocktála sin plug beag más cadmhaach Lúnasa. Hey, caiitú na daoine sin a legáil. Tásúla go méid? Agus dá eile bhú an bhblionn se thugann. Naúna na néthe. Slán agaibh?
Slán. Slán an is. Géir chéim. Tig. Legan canúnach mbuíoch den ucail tach. Tig crúidir, tig an sheol. Tach. Fergnamh cónathe, struchtúir na marandaine, ardchaighdeán baile. Tá fuacht san air, B&B lán, páiste 5 bliana díos gan díden a githe a dhéinéir ag sí fís a cartchláir ráid catharach. An cuoin leat a bheith 5 bliana díos. An cuoin leat a dhéinéir a ithe an tráid. Tig, le an canúnach mbuíoch den ucail tach. Tig crúidir, tig an sheol, tach. Fergnamh cónathe, struchtúir ina marandaine, ardchaighdeán baile. Shama laba shadima khalin, shama laba fama hamalin, shama laba shadina del me, shama laba treshimachti an lei. Tig, legan canúnach mbuíoch den ucail tach. Tach, struchtúir ina marandaine, ardchaighdeán baile. Fáilte isteach, bhfilí, sí siar, ól suas, leat. Slam Ó Muireagáin. Tig, tach. Shama laba machuanis maroon. Shama laba marakada lim soon. Shama laba marakahin mbuíochas. Shama laba sonna latsa lema hel. Tig, tach. A hir na talún bí thosa ceans is éistling. Tá coscom lán éadí scoile san óstáin sin. De míle is Féile gan bhaile gan dhuine, málaí codalta is buscaí cart cleáir leagathe dhuine. Freagra na faibe, tithe thógáil, is srían lucht brabúis, méidín, beagán. Bá nó tuiscint, dúthracht nó déanacht, ní le an bhine uad tá uamhrach neamhghailach. Ach tógtar óstáin, is leagtar tach, is líontar dún an cruiscín, is beag sé cho lán le pócí na bhrbróirí nach bhrbróig rudarbe. Agus ná tugtar cearpa nála don dramáitiúil, ach don dramatá ná ord espéiris cúig réalta fíorthadisiúnta le jacuzzi agus rairchar bhainte na háite dram ceolfar críúil even gan áras a thuaigh blaise den saoil dríochtúil ríspéisiúil lugánta ársa siimplí fián bunúsach dit. Ní féidir churisteach an rairc, like. Tógtar chuige tach agus curtar cuid fádín den bhachan den bheagán irid na fríide fáil na Irishines. Conas a bhasfar cumas a gaige, do you have Irish? Yes? Tic, a státííochta bhaint a glas na mí. Tic, dada sé heachta bhuail an chornaí. Tic, how do you spell that now? Muina horna? Cod láig daoine a ráidean ina tíre seo anocht. Heas mé amóthar bheith 5 nóiméad an ihe faoi dhearra agus bách mé. Saolig, ihe, seachtain, saoil. Cuimhníimi sé nocht orthú sin sa láthair cám díreach agus gan áras na crachchistí buchta. Cuimhníimiis freisin an dram sin a bhogaisteach a ríist le na dismathirí agus nachhfuil in ann crackan na bhuaile le na ngrágeal a thuile ar agla go gluisigh na tistí. Cuimhní orthú sin mar a gcuimhnáig sibh ar a inge eile. Tig, tach, tig, tach, tic, tac, tic, tac. Tá tam istig. Is ní léon tig tagí, seo deire an dáin, is ní léon rud airí. An rás. In anam an nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Is sonan gach éine raig na gréine faoin spéir gealchéanna a bháin. Gach ní ceangalta, gach gníomh freigrach. Gach smuoine fiúntach a lán dína léanta, gan chial atá cléanta, mianta do dhéanta fe glas in na saolta, I rás gan bhútóirí nó dúis. Bainigí mhór mróga, nochtagí mhór botóga, níl freigracha a gom ach am. Am cearcalach, ag fila ardthain, an fila san agéin ag snáb in aig na tíide, ag strachelt, riamh agus cuithe. Cuimhní orthú sin mar a gcuimhnáig sibh ar a inge eile. Tig, tach, tig, tach, tig, tach. Tá tam istig. Is ní léon rud airí. An rás. In anam an nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Is sonan gach éine raig na gréine faoin spéir gealchéanna a bháin. Gach ní ceangalta, gach gníomh freigrach. Gach smuoine fiúntach a lán dína léanta, gan chial atá cléanta, mianta do dhéanta fe glas in na saolta, I rás gan bhútóirí nó dúis. Bainigí mhór mróga, nochtagí mhór botóga, níl freigracha a gom ach am. Am cearcalach, ag fila ardthain, an fila san agéin ag snáb in aig na tíide, ag strachelt, riamh agus cuithe.
níl freigracha a gom ach am, a chahabh, a chalóra, a scuile, a roint. Sheolaí a cheint le mo cháirdí gotha. Mo churp belí an uachtar an trotha, tuile agus trá an tail, inspráid lán go béal. Níl uam ach am, mo chumas a cholíana, mo chéir de chur a dún, meas a haispáint don tradiisiún agus chun chur leis, nó lé. Is sonan gach ní raig na gréine, faoin spéir gealchéanna a bháin, an cinne déana, an duine céanna, ag fás ag srema faoi lán sheol. Níl uam ach ceolmhar, ór, an chré a chéide a ór, saol circlach, ag boga, ag sodar, ag lúba, ag snáb, ag teach do bhaile, cré is cnáb. Níl freigracha a gom ach am. In anam a nathair, in anam na máthair, in anam na báistí go léir. Seanachas na man. Howid, codj de cheanachas ma witchere, fíocha at a armsa a níocam frí scialta a insint is. Ba I, muir mhór ma ahra móra ban dhearna ilan níomh buche. Ba wahir le na muir a hannig a darheil chaftín le watche sasana ihe na styrma. Far múnse nar a filse an dúche bhíige potta té agaibh, córa mbuíochas. Ach dag se sa tealhóra leis an tíar na talú nolafort, is hanacha muir mhór ma ahra móra riomh. An manna bhí granta dí to Mrs. McBride for her kind hospitality. Ach ba I muir mhór ma ahra móra, Kitty, a hannig a dír le na haise mas gan fóta agaibh is fósí nardí mhór. Blacht na farige ag flesanis I gré hever chlochaíl. Gají go curú ó bhaile I, le clan agus cinne le linne evictions an orteag nos an ní. Alla fort a ríiste geirí cís na háardú a ardú, seacha go an talú cho sever. Journey talún is beag a darí sé drío. Ach bin am bunche na bretti, is hagu Kitty pór na farige hariske in san ihe, le na codja wans le grin me ihe, gan wed, gan chorach, gan chitje, ach I go rawi e dobbelstein nitje. Shinban aro commas eki, kroge, shaste, kielwer broad na haar de more. Jimmy Allafort at a slutstaki heen gefóilan, dram a te viech vishnach mre, she. Fos ma wair an shal fosta. Han ag gneas in a chafach a ruach waile waile clíach a bhíach a tachta, ach si achan ha nuair si ach a nirid na charman. Fuasting go leor a dalú bre, cré crí a irid leis a gré, agus bhí go leor den birchon an seodí. Ach dan si in an anion, ho balí in éidir raflí bailion seod is sléifte agus saile is dibrí. Mar hansa. Go mé wagam sa dúche. Préw agus rúta, go béchin an seo a dalú mai dú na man a hannig Róm. Is marsin, nuair a in sítar, scialta ma witchere, seanachas ar níalta, nuair a bhí ag tarint na tapaise in bhulna ach srang. Cifní mar híise, ar a hípart, agus na fíocha a arm, agus leorum fa chrógart na man.